Khulumkha lamsogo Doordarshan Tripura naitongnai khajani takhuk tei bukhuk songno. Tini bo haino hai chwng Chokling Panda norokni bagwi special rwchapnai tabukni siklani bising belai kheno unique voice hai khe bo unique khorang twi phaijak chini panda o. O panda to norok saino mano rwchapmung panda. Tai logi phuning to tini bo tongnai tei norokni live set bo tongnai. Agini je saimanjak chini naitongnai salbrum naitongnai rok norok to saino mano bahai live set rok khaina nangnai. Phaidi khe chini studio o hai khe ba tini chwng chini Chokling Panda o mankha guest, belai rwchap kwrwng tei kwtalni bising belai kheno khoroksa swi kwrwng hwnwi bo sinijak tei khoroksa composer hwnwi bo sinijak, Jesin Debbarma phai sokbaijak chini studio tei lamsok lainai. Jesin no phung kaham. Phung kaham. Phung kaham. Hwnkhe bahai rok tong sakari? Kaham no. Do, hwnkhe nini rwchapmungni hapharo rwchaplaini swkang to puila to ma sinlainai bahai khe sokphaikha rwchapmung hapharo, abo kisa chwngno short description khlai khwna rwkhe belai chana. Ang toi ko sai rwkha. Ani mung Jesin, ang Jompui ni. Jompui. Jompui ko para khe chini para Doila hinwi hinjago to, Mohim Chaudhary para, parani mung to. Hwnkhe rwchapmani agini simino interested. Chwraini simino da? Chwraini simino. Ang kaisa kok sasing tini. Khoroksa ang ko tongo, Da Raju hwnwi. Da Raju, bo ang bini bwsala kwlaio ta. Hwnkhe ang chwrai phuru bini guitar nukmani. Hwnkhe aphuru nugwi, are, guitar tam manna rwngma, tamwi manna ate hema tongo ta. Hwnkhe hai phano tangwi tamo khe tamna rwngya. Ate hai, aphuru first ani guitar bai interaction tongmani, aphuru. Hwnkhe then aboni pore school o to kuno wngkholiya. Hai phano aphuru interested tongmani, but college o thangwi ang start khaikha swrwngnani akon arok. Aphuru college ni simino. College ni simino chengkha ta na? College ni simino chengkha. Aw. To, koklam to teibo salainai, chwng puila rwchapmung bo bai chengranai hinkhe. Koklam to teibo kwrwnglainai, salainai. Puila bo rwchapmung bai chengranai. Do, rwchapmung hinkhe recently ya, wngkha 1 year hai wngkha, nongkhormani Koktun hwnwi, Bipasha Reang bo bai khaimani. Omo swkang rwchapna naimani reason khe, because most of the people omo, o rwchapmung bai no sinio. Aw, aw. Do, kokri. Abo waini phano ma rwchapna tongo hwnkhe. Do hwnkhe puila rwchapmung cheng pailaigra hai da. Do hwnkhe puila tinini Chokling Pandani first rwchapmung chini Jesinni khorang bai no rwchapjak. Omo nwng sak baithang swimani da Jesin na tam bahai? Do, khwnaina laiganai. Do, kidar pun hapde. Manjak tangwi ani khatungma bangkha, siya twma tei. Selengma o kisa tongthai thukjago lamani naharwi. Swrapsa khe nukphiya sak sak methepjago, hurio mankha nono. Salka phaisingo tograi kotorma khorang kwlango nono khatangwi. Naising sio, boya kwchang sipani, salo ani naphairkha. Chiriksa hai, achomsa tangwi jani, muitu nini manwirkha. Belai hambai, tei belai khwnathok rwchapmung. Ang chini khoroksa phoning phaijak, phoning attend khlainai. Phung kaham, lamsogo Chokheleng Pandao. Hello, phung kaham da, no, hello. Phung kaham, phung kaham. Ang phung kaham. Aw do. Aw do, do, phung kaham, haino hai teisa. Saka di, poti rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok swngmung tong, chini Jesin no. Bujiliya? Aw. Jesin nwng abo hai tubjaro tong. Mwtai related rwchapmung rok. Mwtai related le. Do nailai mankha to. Aw, aw, aw. Aw. Do, kok kwrwi sin, sound clear de khwna, bahai nini yang? Khwnao, khwnao da. Okay do, belai hambai hinkhe, panda payasa naitongdi hinkhe. Do, do, phung kaham do. Do, do, phung kaham, belai hambai. Aw. Oh, belai hambai ang, sini yang camera ni ukulok tongnai, sini yang keyboard ni kisa sound mankhe belai chanai, aboni bagwi kisa request, sound kisa mankha khe monitor o belai hamkuknai tei chakuknai. Jora je je phoning khainai rok dakti dakti call khlaidi tei live chat khainai rokno koinai norokni mung, kamini mung aboni yagulo rwchapmungni kokthai swijak hai khe bo botwi type rwchapmung khna muchung abo hai swijak simino ang reference rwnai. Hwnkhe jesino rwchapmung bo bisirok swijakmani abo question no yakarkha, phiya ang phoning attend khaiganai. Do, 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 do. Phung kaham, lamsogo Chokheleng Pandao. Phung kaham. Sound belai mwrwi mwrwi khwnai tongkha, kisa clear khe saka chanai. Hello. Nwng ayang TV naitwtwi hai khe mobile naitwtwi kok saya tongkha chanai, hai khe kaham khe nwng single user kok sakha chanai. Hai kok sai malai glak yamro yasalai ma hengnai, gonna kaisa phano par wng thanai. Susi khlai malai yang lainai. Nini yang je TV chalokjak hai khe mobile chalokjak abono sound kom phano khaina di. Do, biyang ni wngkha saka di do, kisa sinimung naina lagi rano. Ang khe Amarpur, Amarpur Daladi. Oh, sini panda biyang twi nai tongmani, dago to? TV twi, TV twi nai tongo. Oh, sound clear no na, TV twi? Sound rok clear. Do, do, bo rwchapmung rok khwnanai tei sakar di. Ang khe sao naimani khe hai se. Do. Chini dopha hwnkhe ba twmani gonta kaisa tongna, oino dopha khe ba sabungma, bono se sao nai hwnkhe. Do, sakar di akon swrai swrai khe bobotwi rok, sakar nini kok mang tamo sakar di. O, tanai twma mung sumung tabo. Tabuk rwchap tongnai khe Jesin Debbarma. Oh, boni rwchapmung no to ta si khna ko, khe hai si rwchapmung no khna ri to khna ya. Aw, aw. Kokri, tabukni kwtal unique modern rok tubui ni kwtal kwtal rwchapmung twi tongo, abo hoitoba nini khunju khlai phano mano, abo to hai da. Aw, aw, aw. Do, kokri belai hambai, nago to hwnkhe? Do, belai hambai de. Do, do, belai hambai. Aw, jesin je thaising je kok salaimani khe, nini thaising je puila rwchapmani, a rwchapmung bo bisi rogo swijakmani tei bo hai environment twi nini o rwchapmung swijak kha? Environment, swimani almost 1 year to laikha, swimani. Hwnkhe kaisa story tongo, oro bui jotono o line ni twi sao, o tala swk tangwi ano rok tharkha, khoroksa swk da bini, bono koktun rohorkha, atwi. Hwnkhe ang abo observe khaimani, ang salsa train twi phai tongmani, aphuru Hojagiri da wngkha, Hojagiri ni so dal pirjak, ang shoot ni bagwi kisa hachalo thangjak. Hwnkhe nokni call khaijakmani, tang Hojagiri phano tangwi nogo tongya hinwi. Hwnkhe aphuru horo train bai phirok tongmani, tang train twi tal nukha, hwnkhe train choli tongo, hwnkhe tal bo loge loge choli, tal to chin baksa baksa rwktharma hai choli. Hwnkhe amo twi kaisa bwkhao kaisa feeling phaikha ta, atwi hai. Hwnkhe amo twi no first amo twi no wngkhumani, ulo khe iko Bipasha bai malaiwi, malaiwi chwng wngkhulaikha. Hwnkhe swikha, puila kisa alka tongmani, different tongmani. Hwnkhe swiwi wngkhwi baksa ba badri rwkha, baksa narwkha, tei khai last o koktun hinwi wngkha. Nwng soi o je track tikhlaimani le bo rok khlaikha, tei sabo rok obo direction rwkha, music rok obo hai rok? Music direction, music direction khe chwng obo wngkha khaimani Pillow Record jo khaimani. Hwnkhe producer khe ta Titan, Titan tongmani tei Halok bobo tongmani. Keyboard o, keyboard o Titan Halok borok no main tongmani. Do, kok kwrwi hinkhe chwng next rwchapmung thanglaiano. Do. Do, aboni swkang khoroksa phuning nai paigra hinkhe jasin. Okay. Phung kaham, Lamsogo Chokhleng Pando. Hello. Phung kaham, Lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, dara no. Phung kaham. Phung kaham, phung kaham. No, Pijus, aw, nini khorang da sinijak no, hai phano yang sini guest rok tini se kwtal kuk wngkha, hwnkhe ba nwng bai kwrwngmani ba nini khorang khwnamani, aboni bagwi sinimung to ma rwlainani, panda brum brum. Aw, hwnkhe wngkha Jesin, Jesin ni je rwchapmung to thaising tangsa rwchap paikha. Phiya nwng khe botwi type ni rwchapmung rok khwnana muchung, abo kisa sai rwkhe belai chanai. Ang hwnkhe kisa mwsa tongo, mwsa mwsa kisa khnanani muchungo ta. Aw, aw. Do. Bini khoroksa ekdom mwsa bai, ekdom mwsa tongo, nai ring kisa. Tangwi kwtal ba. Do, mwsa kothok rwchapmung rok tubujak to tong bahai je sin jabo non ni. Ang to rwchapnai mwsana aro mwsarwi da muchungwi mano naigana ta. Je tongma bai. Do, do. Do, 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 do. Ang khe kha khamani tini. Oh. Ang khe kha khamani tini Saraswati salrok ba aswk phuning rok man glak hwnwi. Phuning rok mai. Do, do, belai hambai norok logi ri homnani bagwi. Okay, do, belai hambai. Aw, aw, do, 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 belai hambai. Oh, hwnkhe chwng rwchapmung thanglaisinai, Jesin. Tabuk next bo rwchapmung rwchapnai hwnkhe. Next khe ang kaisa recent swimani no, bisi balogya kho. Month kaisa kainwi, talsa talnwi hai. Aw, aw. Rwchapmani bo hwnkhe Yak Bai Yak, amo actually release wngya kho. Oh, ang kwtal. Omno twi studio bo thangya kho. Do, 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 hwnkhe, kokri kwtal. Ei, do kwtal, rwchapmani bo hwnkhe Yak Bai Yak. Do, hwnkhe kokri Yak Bai Yak hwnkhe scenario, nwng buji tongkha na, Yak Bai Yak, do, do, do. Okay. Belai khwnathok, khoroksa phoning attend khlainai Jason. Phung kaham. Lamsogo. Phung kaham. Mwnai Kobi, ang ni dara Boni se sinani. Aw, dara phung kaham. Tei lamsogo chini pando. Lamsogo belai na, ang nini live nai tongo. Aw, belai hambai, dara belai hambai. Call khaiman bai tei. Nwng ani kok buji sakha de. Ai, bujikha, bujikha, dara bujikha. Saraswati jora no khoroksa no nang pai khe hambai maro. Do, do, belai hambai, belai hambai. Nwng kha chwla kaham ni bagwi chwla nang khaina muchungo swngna bagwi kisa kwrwi no. Nwng bwdwi kheno nono tini Saraswati, ma Saraswati nono bwdwi kheno nono. Pai khe hambai tongo, pai khe omori tongo, na no ang bo bisa khailiya mwnai do. Do, do, dara panda nai tong akong khe. Nai tong. Do, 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 belai hambai da to, kok manjumani bagwi. Aw, hwnkhe chini joto nai tongnai rok norok dakti dakti screen o number rwjak norok nugwi mankha na, number call khaidi tei joto YouTube live o kwrwngjak rok mankha hwnkhe norokni kisa share mankhe belai sao norokni baithangni social media haikhe WhatsApp o phano share khaikhe sao. Omo hai panda rok norokni bisingtwi bo chwng phuarna muchungo teibo kwbang khe, o jora o chwng bai gwdalwi tongo tinini pando Jesin Debbarma belai, sana thangkhe aguli bai sampano, sampano wngjak tei nai tongnai rok tei sini mankha na. Aw Jesin hwnkhe, tabuk jora nwng rwchapmung rok tamo swk rok tikhlai kha ba kwtal rwchapmung tamo swk rok phai tong? Kwtal rwchapmung to dara actually kwtal rwchapmung khe kisa kwbang no. Amo kisa tikhlai maya se wngwi tongkha yang yang samung yang yang wngwi. Hwnkhe kwtal rwchapmung sana thang kaiba swk rok wngkha. Kwtal. Amo wngkha kaisa ni ulo kaisa atwi khe tikhlainai hinwi uansuk tongo. Tai alka kubuni artist bai borok bai collab khai khaina bo tongo. Hwnkhe amono, amo to tabuk tamo hwnai kwbangma issue to Kotak Production atwi rokni atwi kwbangma kwchajak tei ani own bo. Aw, live ni le nwng first je rwchapmani ba first track je tikhlaimani nini khorang bai abo khe bo rwchapmung thaising rwchapmung puila abo da? He amiya. First rwchapmung khe Waisa Wuisu hwnwi kaisa tongo amo. Gusung tini abo rok khlai malai gela? Abo actually khailaijak liya abo chwng tini. Do, do kisa sa ang khai rwgani. Plucking phano ta khai rwba abo to. Amo tang khe nini first bukhuk kongo khormani rwchapmungni hapharo hai da. Tini 2019 no da khai khe amo, amo. Just mukra part phano ta kisa khai da. Puila first nwng abo single rwchapmung na? Ehe, ehe, amo duet no. Khoroksa, duet no tongmani amo khoroksa. Do, do, do. Hwnkhe kisa khna galai na abo rwchapmung. Waisa wuisu kokthaisa thuisu khnama nini thani wariksa khe salmanwi jakhe khnama o jora kubuino mwchangjak bwkha bai tongthokjak ta korodi nwng lama. O holong tongtwi twi gumai twi sajaknai nini ani kothoma, kothoma. Amtwi hai tongmani. Omo bo bisi rok tikhlai jagmano rwchapmung. 2019, 2019, dumai ang hai exactly 2019. Omo first da swkang bino thani Melody Cafe studio da swkang, tin da swkang level. Bino thani khaimani, so omono first song tongmani. Aphuru ang swimani bo, rwchapmung swimani bo, aphuru no, aboni swkang swi tongmani, but serious nai swiya ta. Haino kaisa swikha, wngkha, atwi hai khe tongmani. Hwnkhe aphuru first amo khaimani. Actually, nwng sak bai thangle, mane, bomo hai khe bisi sinijakna muchungo, rwchapmungo da, na lyricist, na composer, as Ang bebak khe sinijakna muchungo. Bebak khe sinijakna muchungo. Bebak khe sinijakna muchungo na? Kok kwrwi hinkhe o jora chini joto nai tongnai rokno haino hai saklai tei kwlaio, o jora khoroknwi khoroktham live chat khaijak ang borokni kisa porinai. Asani next bo rwchapmung nwng selection khaijak hinkhe. O jora tongo Riya Noatia kami Birchandra Monu South Tripura ni romantic song rwchapdi tangsa hinwi bo request khaijak do. Rwchapmungni kokthai to saliya. Tei khoroksa tongo Salomi Debbarma, Moddagani Amara. Hundalmura kamini, nini khuktwi romantic bobo tangsa sanjak. Hinkhe o jora tamo rwchapmung khlaiman romantic ni, nini to kwbang no rwchapmung romantic no. Romantic, besi romantic besi. Kwbang wng tongo. Hinkhe bo rwchapmung khlaiman. Mane, 2 years, 2 years wngkha chwng kaisa rwchapmung tikhlaimani, Koboljak Bwkha. Abo ang to rwchapliya, ang swi tei compose khaimani ta. Nini composition a rwchapmung na, Koboljak Bwkha. Hinkhe tai o Nowai. Bono to jotono sinibai o. Nowai, bo bai, bai Parmita, bo rwchapmani ta. Khoroknwi. Oh, right. Abo satai kwlaio, chini joto nai tongnai rok, tang khe panda pai pai mani yagulo phano nai tongnai rok sana thangkhe Tripura hasteo je music composition khlainai, music direction khlainai hinwi, lyricist, composer hinwi, mane borok kisa height ro no tong tongo hai da, je rwchapnai ba je acting khlainai borok no rwchap abo hai rok nukjak tongo. Hinkhe aborok bo joto follow up khai thai, sabni tamo khlaikha, aro sab sab credit tong hai da. Aborok bo naithok kwbang tong hai da. Dong khe rwchapmung khnalai hinkhe, aro rwchapmung to belai common, ani bo belai favorite rwchapmung. Amo ang compose khaiphuru ang saichung tongya, Nowai bo tongmani, bo initially start he tune rok bai bo first je tune rok bai bo phaimani, hingkhe chwng aphuru chini production team eko tak mwchang song rok tongo, production team borok bai ekloge achuklai, bumtwi he rwchapmung khailai khe chalaino, hingkhe then kaisa tune malai khe otwi otwi khailai no, then chwng John Twiphang hinwi tongo khoroksa, manai no tongo, belai khe, belai khe kwrwng. Bo sound engineer, tai bo produce bo khaio sound. Music rok, hingkhe belai tamno bo kwrwng, hingkhe bini ro chwng khailai phano song. Hingkhe then jotono hamjakha, ang chwng uansukmani ya, aswk wngkha hinwi. But jotono hamjagwi thangkha, hambai ya, joto. Full rwchapmung ma khnalai. Do, do, do. Okay. Okay. Nai tongnai viewers rok, TV twi nainai tei YouTube twi nai tongnai rok saimankha na o rwchapmung belai sinijak rwchapmung. Tei tamhinai o rwchapmung tikhlaimani bisa haida wngkha, Jason? Bisa laikha da. Bisa laikha na. Bisa laikha o rwchapmung to. Hwnkhe o rwchapmung to nwng sak baithang swimani. Nwng o je rwchapmung rok swiphuru bomo hai type rok ba bomo hai feel rok khai nwng swimani abo kisa explain kisa khlama chwngmani. Feel khai actually, chwng jephuru, actually omo chwng music video khainai hinwi no swimani. Mane planning najak. Planning najak. Hwnkhe music video khaino swimani. Aboni swkango no mane obo rwchapmung swinani swkango no chwng story bo kisa kisa uansuk laijak. Amtwi hai wngnai, amtwi hai wngnai, video to jotono nukha na. Amtwi hai, amtwi hai wngnai, last o chwlani kisa bwkha baima hai, atwi hai, bwrwi tei khoroksa bai atwi hai, atwi hai khe uansuk lai kisa mwchang initially idea rwmani, atwi hai, atwi hai khailai no. Hwnkhe taibo bumung bo swkangni simi no kisa select khailaijak. Oh, rwchapmungni. Rwchapmung swina swkangno bumung select khailaijak, atwi hai kobonjak, something atwi hai rokni kobonjak, wngano mungsa se kobonjakni uklogo tei mungsa se tongano atwi hai. Uansukha kobonjak bwkha atwi hai rok wngano hinwi ta. Hwnkhe aboni a story no around khaiwi, a bumung no around khaiwi. Hwnkhe amtwi hai khe. Nwng sak baithang le bobo hai rwchapmung ba bomo hai type ni jora no nwng rwchapmung chajak kuk sak baithang? Ang botwi feel up rok nwng mane muchung kuk khai ta? Chajakmani, chajakmani botwi type rwchapmung. Ang khwnamo to rock genre ni khwna khugo. Tamo hwnle chwraini simi no, chwraini simi ya, ang jephuru simi khwnakha, Hindi Bollywood rok to khwnao. But amorok khwnawi, especially rock genre ni je rwchapmung tongmani, amorok khwnawi, mane chwraini simi aphuru uansukma tongmani, ta, ang bo atwi hai wngano, ulo ang bo atwi hai khayano, atwi hai rok nugwi rockstar. Ta kwbangma tongo, band kwbangma tongo, amtwi hai rok nugwi. Hwnkhe mostly ang ani own project hwnkhe to ang rock base no khaio, ani band bo tongo kaisa. Hwnkhe je tabuk tai ko, tai kubuni artist tai khoroksa, let's say, tai Bipasha Nuai bai collab khai khainai hwnkhe, omtwi hai genre tei kisa different khai khibi ta. Do, khoroksa phuning attend khailai hwnkhe phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Au, phung kaham. Au, phung kaham. Puila sinimung manlai khe belai sana. Jompuijala ni Bisrai Debbarma khlai tong. Au, da to, lamsogo tei phung kaham. Parani no bla, Jompui ni no. Tini to salbo kaham, phung kaham, tei tini teresa si teresa rwgwi, nungni je pal tin tongnai rok jotono, nungni obo hambai da, bo, hambai. Do, hambai, hambai da to nono bo. Tei tini je samung kaham, bo to tini no nukha, bo tini pal to, pal to tini no, to bo trai tai tini. Au. Mane tabukni khorang, mane tabukni mung khe tamni ta mung bo ang. Jason, ano Jason, Jason, Jason. Bini mung khe Jason Debbarma, kami bo saklai rikha bo puila ono, bini kami bo nini ta, nwng je jaga tongo a kami nini bo bo. Jompuijala ni no. Ang TV kholo phuru, kisa nai kha ta. Ao. Ao, joto belai hambai. Je bini je kwtal song rok tong hwnkhe khwna phuru bini khuk twi no. Ao. Bini sak twi tong tongjak. O joto no khwna khe ang joto nai kha thani ya. Ao. Do, do, bo tamo sab tongmani abo joto bini swijak, own swijak mangno. Rwchapmung to bini khuk twi rwchapjak. Do, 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 do. Belai hambai da to. Do, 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 do. Oh, belai hambai. Oh, jisin hwnkhe chwng koklam salai re rwchapmung hablai teisa. Rwchapmung nini je tongmani abo jotono khuklai chwngno sinini kwlangni. Bo bo tam tam rwchapmung jotono swrai swrai khe. Ai hwnkhe chini viewers rok bo kwbang kuk baksa to saimanai tongo, baksa saimaya tongo, hai da. Do, kau jora bo rwchapmung chwng khwnai man bini no. Nini khuk twi rwchapjak rwchapmung. Kaisa kok khwnai. Kaisa kok. Kaisa kok khwnai. Omo hani band ni no rwchapmung kaisa kok. Omo swimani, tak video bo tongo YouTube o, omoni. Naina mano kaisa kok khwnai. Ani band khe Rung hwnwi ani band tabuk tongo. Hwnkhe kaisa kok o rwchapmung kisa saono wngkha, wngkoni tabuk story khe ati hai tongmani, oboni bo story uansugwi no swimani. Ang actually ati hai, ang ani rwchapmungni ang kaisa process sajiwano. Ang rwchapmung swina swkang, ang video scenery ang bebak uansugwi paio. Mane, wngkha story bahai wngno, scenario bahai wngno, video bahai wngno, video. Wngkha waisa waisa a video o tamo tamo tongno scene, a scene twi bo wngkha swio. Oh. Mane koktang swiyo ta. Oh. Ai, koktang ya, mane kokthai. Kokthai, kokthai. Oh. Kokthai da swiyo. Hwnkhe miliri, hwnkhe amtwi wngwi thango je hi a video ni scene bo choli tongo, a scene bai. Right. Kokthai bai milio, amtwi wngwi thango ta. Khoroksa phone attend khainani hwnkhe je scene. Phung kaham. Lamsogo Chokling Pando. Hello, sir. Aw, phung kaham. Phung kaham, sir. Sir, twi sir. Aw. Oh. Nwng kisa TV sound kom khlaina khe belai chanai. Tai khe hai khe kok sai malai glak. Phone no kok saphuru khe phone bai ni kisa concentrate ri kok sai malai khe ba chao. Tang khe nwng ayang TV on khaijak hwnkhe sound yamrok yaswk tong hwnkhe salai tongya wngo ta kok. Dos. Ang khai Khowai ni. Oh, mung khe tamo kha? Sasi Mohan Debbarma. Oh, da ton lamsogo. Tini ni puila first call wngkha na chini panda o. Sir, ang call khai bo call maya mang si. Do, do, do. Kok ri, tal bwswk call try khai kha sa ri, koi mas try khai kha call. Kok kwbangma khai kha sir ang. Oh, do, do, do. Belai hambai, da ton khe bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok swngmung tong tei bahai ma tongkha sa khe tini panda call rok khwnanai. Ang mo panda, mo panda khulumani nini hamjago. Oh. Gan, gan ekdom khwnathok khwnathok. Rok khwnai man bla. Oh. Tei ang kaisa kokma khai romantic gan. Oh. Sanai da. Romantic gan jes phano na? Romantic gan. Khwnathok khai romantic gan. Do, do, do. Belai hambai, romantic song nini bagwi yapharnai. Actually, chini tini pando Jesin Debbarma je phainai, hwnkhe ba chini guest. Bo belai romantic rwchapmung bini sak baithang swijak, tei sak baithang compose khaijak rwchapmung rok mano rwchapbo. Tei chini pandani raida bo abo haino, actually, da to. Je guest phainai, bini no rwchapmung rwchap rwo. Abo hai ta, chini pandani raida. Do, belai hambai hwnkhe, nini bagwi romantic rwchapmung rwnai, panda nai tongni, payasak. Do, do, belai hambai. Oh, hwnkhe Jesin, koklam to salai khe ba, rwchapmung salai no hwnkhe. Bo rwchapmung chwng tabuk khwnai man, romantic to request khaijak. Kaisa omo romantic hwnaya, romantic rwchapmung hwnaya. Tak tamani sasinai obo khe, video nuk khe saimano dara nwng video nai khe saimano. Do, do, do. Video ongkhorya kuna, kwtal? Video nongkhorjak, video nongkhorjak, kisa hai rong khana. Kokthai khe, tamo kokthai? Kokthai khe, kokthai khe? Wngko, ang kokthai thanglai, ang nono kaisa scenario hai sasi. Do, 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 kokri, kokri, short khe sasidi. Chwla khoroksa bo sak saichung, hwnkhe bo iko tamo nai hamjakmani borokno naithokmani ta. Hwnkhe ta khoroksano phano nugwi bwkha phaikha. Hwnkhe bini gana thangkhe bo tei khoroksa bai already, bo tei khoroksa bai already swkangni simi adi hing thango. Tei khoroksano nugo bono nasigwi o bono ang chajakha bo amtwi hai uansugo. Hwnkhe bini gana thangkhe no bobo tei khoroksa bai. Amtwi scenario ta. Amtwi scenario ta. Do, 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 do. Hablai sini khe. Sini do, kokri. Rwchapmung hablainai. Belai hambai, tei belai jamming khwnatok rhythm. Tei belai hambai, jesi nobo nini sak baithang swijak rwchapmung no na? O rwchapmung bo. Aw, hwnkhe chini joto live chat khaijak khoroksa khoroknwi tongo, borokni kisa porinai. Ang sawi mano, norok sai manna hinwi live chat bahai khai nangnai. Norokni mung tei kamini mung, aboni rwchapmungni kokthai. Hai khe ba rwchapmung botwi type khwnana muchungo, abo hai swijak simi ang porinai. Khoroksa tongo Maikrisa Parani Rajesh Murasing, Jesinni first rwchapmung, a rwchapmungno kisa khwna rwdi hinwi request khaijak. First a thaising je rwchapmungno, first song nini khuktwi je rwchapmani, a rwchapmungno kisa khwna rwdi hinwi request khaijak. Rajesh Murasing. Tongo Khushbu Debbarma, Hundal Murani, Moddogani Amara, duet rwchapjak rwchapmung. Tei tang hasuk khwna khe chanai hinwi request khe. Duet rwchapjak. Mane duet rwchapmung jesphano ta. Do, do. Abo twi rwchapmung. Hwnkhe tei to aswk jora no kho, hwnkhe chini live chat khainai rok, norokni live chat bo ang naisingjak tongnai, chini panda tei kisa tongkho. Dakti dakti chini phone khainai rok no bo koinai, call khailai dakti. Tang khe kok sanani to sep malai glak, tei o jora pai phaimani yagulo khe joto recorded program se manani norok. Hwnkhe Jesin, rwchapmungni haporo nwng to kwtalni rwchapmung hai khe ba kwtal genre ni type no twini kwbang kuk focus khaio hai da. Hwnkhe hai phano nwng sak baithang le sabno follow up khai kuk bisi rwchapmung no? Ang tabuk follow up khaimani, follow up to actually dara kwbangma no khaio. Aw, hai phano nini sak baithang personal chajakmani number one. Ani personal chajakmani kaisa band hinwi tongo phatarni. Phatarni Alter Bridge hinwi kaisa. Ang abono sakangni simino ang jephuru start khaikha, aphuru simino ang abono follow khai tongo. Tei tabuk Indian je Indian tak Bollywood phan hwnkha. Bollywood tak hwnkhe AR Rahman, ang bini music, AR Rahman tei Amit Trivedi. Amit Trivedi borokni music ang belai khe chajago. Amit Trivedi borokni music jephuru phano kisa unique. Unique wng tongo. Unique wngwi thango ta. Especially Amit Trivedi ni kisa different. AR Rahman ni to bini to swkangni simino unique, bo to swkangni simino khai tongmani. But Amit Trivedi ni ta unique wngwi thango. And ang ta kisa sana, sao no dara, rwchapmung ang kaisa khna khe, ang suda abo ang niji atwi haini bagwi da, ang singer no aswk ang swkang aswk notice khaijak ya. Notice khaijak ya. Ang sabo, music producer sabo, amo se ang swkang naijago, naijago music producer. Hwnkhe, right, right. Hwnkhe amo nai, first amo khnawi, hwnkhe no khnate khnate tak saimani bo thango, music khna khe no saiman thango, je saboni atwi hai, mane o music sabo khaikhe na kaisa idea phai thango ta. Hwnkhe tei chini Tripura ni hwnkhe to obviously tongo kwbang. Hwnkhe nwng to tabukni modernized ni rwchap kwrwng. Hai diba hwnkhe bwskang rogo Kokborok industry ni je yapri rok bomo hai rok naharnani planning rok tongo, abo kisa nini thoughts share khai khe belai sanai. Bomo hai rok khlainani muchung in further future bomo hai rok nukna muchung, Khlainani, ora khlainani muchungma to, tabuk as a musician ang, musician first ang uansugo. Ang as a singer hinwi uansukya first, ang as a musician, composer hinwi. Mane first ani priority uansukmung ta. Because tabuk singer rok to kwbangma show mano, means wngko bai no, musician rok bai no mano, but iko tabuk jesa phano tak program wngkha, para o kaisa mela wngkha, kaisa orchestra show wngkha, kaisa tiring wngkha, hwnkhe sab phaina nai, oh, Manik Debbarma phaina naio, Rumi Murasing phaina naio, tane Nuai phaina naio, Bipasha phaina naio. But borok mane khoroksa phano swngya de, o, ungkulung guitar tamnai sabo tamwi tong. Tamnai rok sabo ta. Tamnai sabo, bass tamnai sabo, drum tamnai sabo, octopad tamnai tongo, kwbangma tongo. Kokhe rwchapnai ungkulungo je tamnai rok. Tamnai, borok no, because, Khosna hatai ba borom rwthai ba sini thai. Khosna hatai hinwi ya, mane borom rani ba aswk hai kwtak tamani sanai amo to. Normally wngwi thango, amo tamani sanai, but iko jeswk singer rokno borom rwma hai, mane borok mana nango, ang uansugo ta, borok mana nango ungkulugo, because borok kwrwi khe singer bo tamwi rwchapnai, borok tamwi se borok bo rwchapnai. Phiya amo vice versa, borok kwrwi khe bo borok wngya, borok kwrwi khe bo borok wngya, amtwi hai ta. Amo khoroknwi no kainwi no goi. Right, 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 right. Belai nangkukjak kok. Do, hwnkhe chini panda bo twrwk twrwk, tamni girok laijak ba, tabuk o jora bo rwchapmung khnaiman. Ta hwnkhe o last ni rwchapmung, nini a je rwchapmung thaising kobonjak bwkha. A rwchapmung to nwng paithak bwkha ma rwchap phini tei. Hai phano tabuk je kwtal tongmani rwchapmung rok chwng khwnalaiya. Boborok tong tabuk rwchapmung. Rwchapmung kaisa tongo, amo bo nongkhai ko, amo studio o sogwijak, chwng abono khai tong, record khai tonglaio, record, music rwgwi tonglaio. Rwchapmung khe, ang wngkoni, ang chwraini simi no, eko chini madam Usha bai, chini sir Gautam, ang bini rwchapmung mane ang fan, ang boni fan, amo to jotono fan, amo to saimano. Hwnkhe borokni, sorry. Right. Borokni kaisa rwchapmung tongo. Pokna nai rwk nai rwk, muitu man rwk tei asa pok man glak. A rwchapmung nang khna sugo. Hwnkhe a rwchapmung no kwchar kisa phuning nai pele ni. Phung kaham. Lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham, sir. Phung kaham, biyang ni wngkha tei mung rok kisa khwnai nangnai. Ambassa, Salmani. Sir, kisa kok salai mo. Oh, do, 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 do. Sure. Ang phung khai, man, tao, pura puri nai tong, sir, ni mwthang man. Oh, TV tin nai tongo na? Nono naisingwi tongkha. Do, do, kok kwrwi. Ani logi songno, nono kisa rwchap rwna muchungjak. Do. Do, do, ang sak bai thwngbo rwchapmani kok kwrwi. Kaisa kwrwi, ang bahai khe oro ani logi songno tubui rwchapwi mano. Nini logi songno tubui rwchap rwnai? Do, kok kwrwi, belai hambai. Ang logi ni kisa khe khaino khorang do. Do, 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 kok kwrwi, mankha hwnkhe nwng sini je, oh, mankha hwnkhe, nwng kisa ani kok khwnagadi, mankha hwnkhe nini phone number, sini YouTube je channel tongo, DD Tripura, khe Doordarshan Tripura, aro thangwi nini phone number mung swi rwdi, tei address swi rwdi do. Ang a reference chainai. Ang a reference chainai, nono ang call khainai do. Sini YouTube o thangwi nai, YouTube account thangwi tola o nwng comment khaima jaga thangwi nini mung swi nai, nini address rwi phone number rwi rwdi kisa. Ang nono abo khe personal communicate khai nai do. Do, belai hambai call khaiman bagwi, tei chwngno swnghorman bagwi. Ang nini phone number naiwi nono call khainai do. Do, belai hambai, siliya siring srok wngjak. Ang nini message naisingna tongmani. Do, hwnkhe jora paiti paiti bajasin, rwchapmung bwkhak thanglaisino. Thaising kok manjak kisa. Thaising ni kok sai tongmani, hwnkhe a pokna nairwk nairwk, muitu manrwk, a rwchapmung no ang tribute, tei tini sir Gautam, ai, sir Gautam bai madam sono bono tribute rwna hwnwi, kaisa rwchapmung swimani. Amo, ta swbai di khano. Do, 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 do. Gabon khwnanai to. Do, amo khwnanai. Okay, do. Hwnkhe rwchapmung kwtal no bwle? Kwtal no, kwtal no. Kebo khwnaya kho. Do, kebo khwnaya kho, tini chwng puila first viewers. Abo wngkha Bibasa bai. Do, do. Ang khai tong. Do, do, do. Sini bahai ano kisa uphidi. Kephek rwnai mokol philip nasigwi nwngba. Wariksa wngwi khokma kha kiphilwi. O mayung nwngba tamo kwlaima kwlaikha. Romnani yak muchung rwi. O mayung nwngba tamo kwlaima kwlaikha. Himna nwng bai muchung. Khwnathok chwng khoroksa Phoning last, phoning nalainai. Phung kaham, lamsogo. Phung kaham lamsogo. Aw, biyang ni wngkha tei mungrok kisa khwnai nalaino. Aw, do, do. Bo rwchapmungrok khwnanai tei bahairok kok swngmung tong sakadi. Rwchapmung related. Aw, sini jora da khai, bahai wnglaini siliya, tamkhe do, nwng nai tongdi panda. Mankha hwnkhe to, rwchap malainai kisa, kisa mukhra kisa rwchap lainai. Tamkhe belai hambai call khaimani bagwi. Do, do, aw, do belai hambai. Hwnkhe do, belai hambai, jesin chwng rwchapmung last o ma thanglai sini, jesin khe bobo rwchapmung pailai sini, ang khe kobonjak khana muchungmani kisa mukhra, tang khe jora bo to kwrwi kha. Jesphano rwchapmung rwchapdi mukhra pachi ma rwchap sini. Do. Bo khe to puila rwchapmung waisa wuisu request khai kha. Waisa wuisu ni. Aboni inthani siya sini. Waisa wuisu to rwchap paikha, kobonjak bo rwchap paikha. Kobonjak. Aphi nwng bo rwchap sinai. Nono bo. Do. Do kobonjak bo khan rwchap sina, aboni do, last part. Just stay pa chimi do. Andra rwchap malai gra kha, tang hingke jora kwrwi kha. Do. Stay pa chimi no, yaphar siri ta. Do, hingke omono paithak rwchapmung sini tini ni pandani, je last call khainai no nakar sano. Waisa wuisu rwchapmung skip khainai puila bwkhak thangwi naisidi. Hingke nwng rwchapmung khnai mansini. Tangke tabuk paithak rwchapmung rwchap lainani thang tongo khe ba. Do. Jeswk chalwi thangphano, nini samono ang le kiphilwi phaiyanw. O halokni yakhrai bai, kebengmungrokno saknangyawi nai chwng. Siyari kwthar hai, nokhani chumui hai, twi kherengni twi kwchwng hai, salma sama pohor hai, aichukni imang hai, rangchakni kwchwng hai naithok. Hamjakma, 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 chini hamjakma. Oh, kisa kisa khatang rwma huijagwi thangya de twma nangba tongma nungchai. Khapangni besero tongo khilijak bai, huijagwi tongma nakhwraini mari. Oh, belai hambai, tei belai khwnathok, tei joto entire Jesin tei nini team, joto, hambai. Musician no belai kheno hambai, tei joto naitongnai belai hambai, phoning twi kwrwngnaino belai kheno hambai, bwskang salo. Aini hai chwng Chokleng Panda tang salo twi phai phinai norok, choiwi kwrwngwi nai tongni aswk jora sawi no. Tini jotono hambai tei Saraswati mwtaini sal jotono belai kheno hambai tei bai phlai hambai aswk jora sawi no tini panda no muthupkha tei paikha. Hambai.